Pernah heran kenapa anjing bisa jadi sahabat manusia terbaik? Mereka bisa mengenali wajah pemiliknya, bahkan dari jarak jauh. Tak hanya itu, anjing bisa merasakan emosi kita, sedih, senang, bahkan stres. Yang lebih unik, mereka juga bisa bermimpi saat tidur. Persis seperti manusia. Dan satu hal lagi, anjing punya kemampuan penciuman yang luar biasa, bahkan bisa mendeteksi penyakit. Follow untuk fakta menarik lainnya.